Y croeso cynnes I Gwennan a Sioned yn siarad ffwtbol. Fodlediad neu rhaglen ddigidol newydd sbon, ble ni'n mynd I fod yn ffocysu ar bopeth pêl-drod merched fan hyn yng Nghymru a ddi hwnt. Fi mor falch yn cadw cwmni fi am y tymor yw Gwennan Harris. Gwennan, ti'n disgwyl mlaen? Fi'n disgwyl mlaen. Fi mor cyffroes. Ni'n mynd I fod yma pob pythefnos yn trafod popeth o'r gêm ryngwladol i'r cyngreirio adran. Mynd I fod yn adrodd y straeon diweddaraf ym myd pêl-droed merched. I ni disgwyl mlaen I gael eich cwmni chi hefyd. Mae tymor newydd sbon o'n blaenau, cyngrair newydd fan hyn yng Nghymru hefyd. A ni'n mynd I fod yn cadw llygyd a Cymru sy'n chwarae yn y WSL a'r bencampwriaeth yn Lloegr a thu hwnt hefyd. Ar y raglen heddi, ni'n mynd I fod yn trafod cyndeiriau adran newydd. Ni'n mynd I fod yn sgwrsio â Natasha Harding a Hayley Ladd yn edrych mlaen i'r tymor newydd yn y WSL. A ni hefyd yn mynd I fod yn clywed o un o chwaraewyr Bristol City. Felly, ceirwch chi o disgled neu snac, achos I ni'n mynd I fod yn cadw cwmni chi am y cwarter awr nesaf. Dyma Gwennan a Sioned yn siarad ffwtbol. Gwennan, newn ni ddechrau gyda'r gêm domestig fan hyn yng Nghymru yn gynta achos mae yna lot o bethau cyffroes iawn yn digwydd gan gynnwys gwedd newidiad ein cyngreiriau cenedlaethol. Mae'r Genero Adran Leagues, neu'r cyngreiriau adran wedi lawnsio Gymdeithas Pêl-droed Cymru yn lawnsio'r holl beth wythnos diwethaf a Gwen, mae'r holl beth yn edrych yn hollol ffab, nag yw e? Mae'n fi'n rili edrych ymlaen i'r tymor yma. Mae gymaint o bwlwm o gwmpas y gwedd newidiad yma a gobeithio bydd hwnna'n cael ei adlewyrchu wedyn yn y safon sy'n cael ei arddangos. So ni'n mynd I trafod y cyngreiriau adran mewn fwy o fanylder yn y man, ond yn gyntaf, beth am i ni glywed gan Lowry Roberts, pennaeth pêl-droed merched yng Nghymdeithas Pêl-droed Cymru, I ddarganfod mwy am yr ailstrwythiad. Wedi lawnsio'r Adran Leagues o'r diwedd, a dwi'n meddwl am y tro cyntaf, dyn ni yn really sicr o beth ni eisiau cyflawni gyda gêm domestic yng Nghymru. Dyn ni eisiau clybiau hefo strwythurau cryf, dyn ni eisiau creu platform I chwaraewyr ifanc sydd yn chwarae timau ieuenctid cenedlaethol I gyrraedd potential nhw, a dyn ni eisiau creu brand hollol exciting, fod y cyfryngau eisiau dod I gefnogi, a fod merched bach yn edrych fyny a dweud dwi eisiau chwarae yn yr Adran Leagues. Mae yna 3 prif beth sydd wedi newid. Un, dyn ni wedi datblygu cyngrair newydd i'r Under-19s am y tro cyntaf. Yn ail, mae gen ni yr Adran North a'r Adran South am y tro cyntaf bod haen Tier 2 yn dod o dan y gymdeithas. Be dyn ni eisiau cyflawni gyda'r Adran North a South ydy creu platform gwell i'r clybiau yna datblygu I paratoi nhw fewn i'r Adran Premier. Dim ond 8 tîm, home and away, a wedyn mae 4 top yn mynd trwedd a 4 gwylod yn chwarae ei gilydd eto, home and away, sydd yn feddwl bod o'n paratoi y pencampwyr yn well I fynd fewn i'r Champions League. Dych chi ddim yn rhoi yr enw dynion o flaen y Cymru Premier yn gêm y dynion. Felly, os mae gen ni enw really cryf a brand bespoke sydd yn edrych yn wahanol iawn I gêm y dynion, dyn ni ddim angen rhoi agenda tag yna o merched. Dyna'r rheswm a ni ydy'r trydydd gwlad dros Ewrop sydd wedi wneud hynna. Yn y byr dymor, ar ôl Covid, ar ôl 2 flynedd really sialensog, dyn ni eisiau cael merched nôl yn chwarae. Mae'r gêm cyntaf yn fyw ag ar y teledu, so dyn ni'n gobeithio bydd lot o bobl eisiau cefnogi'r gêm yna a dod I wylio. Yn yr hir dymor, dyn ni eisiau llwybr chwarae effeithiol o pan mae merch yn dod I mwynhau sesiwn hydl am y tro cyntaf, right fyny i'r Adran Premier, bod yna fwy o ferched yn dod fewn ac yn aros fewn yn y gêm. A wedyn o rhan y gêm cenedlaethol, gosh, I fod yn eistedd yn fama efo tîm mewn 4 mlynedd ac yn dweud, waw, sbïad y beth dyn ni wedi cyflawni a bod ni wedi bod I twrnament Cwpan y Byd neu yr Euros. Y gres clywed gan Lowry Roberts fyna, a Gwennan, y peth cyntaf fi ma'n gofyn I ti, beth yw dy farn di ar y ffaith bod nhw wedi penderfynu cael gwared ar gair merched o'r cyngreiriau yn bersonol I fi'n fan, ti'n lygo'r syniad? Ie, fi'n meddwl bod e'n
pwynt really dda, really pwysig o ran just datblygu'r gêm. Mae fe'n gêm sy'n angen cymharu trwy'r amser, a fi'n credu weithiau dyna beth sy'n tynnu ni nôl yw'r ffaith bod ni yn cymharu, so gobeithio bydd hwn yn newid yma nawr yn helpu tyfu'r gêm hyd yn oed fwy yn Cymru. Doi o'r clybiau newydd sy'n ymuno ar gyngrair yw y Bari a'r Seintiau newydd. Ti'n disgwyl mlaen i weld nhw, Gwen? Fi'n disgwyl mlaen i weld clybiau newydd, chwaraewyr newydd, a gweld sy'n maen nhw'n neud yn y gyngrair. Ie, yn union, clybiau newydd, chwaraewyr newydd. Fi rili'n edrych ymlaen gweld rai chwaraewyr ifanc o Bari, yn wedig Meg Bowen. Mae ond yn 16, oedd hi actually ymlaen o'r tîm Cymru 2017, oedd wedi cael gêm cyfartal erbyn Lloegr 2017, wythnos diwetha, sy'n canlyniad arbennig. Fi credu fydd hi'n really ddisglair tymor yma. A ie, mae cwbl o chwaraewyr wedi symud o gwmpas hefyd. Mae Bari falle wedi colli rai clybiau lleol i Pontypridd. Tir nes, sa'n gwybod lot amdanyn nhw, so dyna pam fi'n cyffroes i gweld nhw, achos fi'n credu maen nhw wedi tynnu ar falle rhai'r chwaraewyr sy'n fwy lan yn y gogledd neu yn y cymryd Lloegr. Ond fi'n credu mae popeth yn mynd i bod yn well o ran y saf, ond fi'n teimlo tymor yma. Fi'n credu fydd y brwyd, achos bod y toriad yna yn y pedwar uchaf, pedwar isa, fi'n credu fydd y safon o trio brwydro am y safleoedd y pedwerydd safle yn helpu codi pa mor gystadleuol yw'r gêm. A disgwyl mlaen yn fawr iawn i weld siwrd mae'r Bari a'r Seintiau newydd yn wneud, gwynebau newydd i'r gyngrair. Nawr, Gwennan Abertawe oedd pencampwyr llynedd, nhw yn naturiol fydd y ffefrynnau eto. Ti'n credu allan rhywun stopo tîm Chris Llywelyn eleni? Fi'n credu fydd yn anodd, mae Abertawe wedi cadw holl chwaraewyr dda nhw. Maen nhw wedi cael profiad da nawr cyn tymor gyda Champions League. Wnaethon nhw dda iawn draw fan yn colli'r ddau gêm. Ond mae Met Caerdydd wastad lan fyna, fi'n disgwyl i Caerdydd fod falle bach fwy cystadleuol gyda'r holl hyfforddwyr maen nhw wedi dod mewn gyda. Ond cael weld, beth ti'n meddwl? Beth ti'n meddwl fydd lan fyna? Mae mhen i anghalon i'n gweud Abertawe, fi'n credu fe wedys i, maen nhw wedi cadw rhan fwyaf o'i carfan. Mae Met Caerdydd wedi colli ambell i chwaraewr pwysig iawn, Chloe O'Connor yn un ohonyn nhw, felly hefyd mae reolwr newydd dyn nhw, Chris Llywelyn, bydd yn ddiddorol i weld be gallu ddod i'r clwb. Felly, ie, mae mhen i'n gweud Abertawe. Ond gewn ni weld, achos mae fe wastad yn dieddol o fod rhwng nhw a Met Caerdydd. A mae gêm agoriadol y tymor rhwng Met Caerdydd ac Abertawe yn mynd i fod yn fyw ar Sgorio prynhawn dydd Sul yn syth ar ôl gêm Cymru yn erbyn Belarus. Ond newn ni drafod fwy am y gêm yna ar ddiwedd y rhaglen, achos nawr ni am droi yn sylw nhw i'r cyngrair draw yn Lloegr. Manchester United yn erbyn Reading yw gêm agoriadol y tymor, a mae hwnna'n mynd i fod yn fyw ar Sky Sports nos Wener. A gyda chryn dipyn o chwaraewyr Cymru yn debygol o chwarae yn y gêm, fues i'n siarad gyda Hayley Ladd o Manchester United a Natasha Harding o Reading yn gynharach yn yr wythnos. Gêm gyntaf chi yn erbyn Man United, mae'n mynd i fod yn brawf, ond pa fath o gêm i chi'n disgwyl? Gêm anodd, dwi'n meddwl, i fod yn onest, ond maen nhw wedi cael tym bach o transition hefyd. Rheolwr newydd, chwaraewyr newydd sy'n dod mewn, maen nhw wedi colli y chwaraewyr sy'n dod o America hefyd. So, oedd nhw'n chwaraewyr masif iddyn nhw. A oedd ni wedi curo nhw i ffwrdd o gatre, a fi wedi gweud i'r merched, ni gorfod cymer hyder o ddiwrth y gêm hwnna. Hayley Ladd, it's great to see you. Thank you so much for joining us. The season opener against Reading. What are you guys expecting from that game? Of course, you'll be familiar with a lot of the Welsh players in the Reading squad as well. Yeah, it's always nice when playing against Reading. You always know there's going to be a few Welshies there to catch up with. But with Reading as a team, we kind of know that they're always going to be really competitive, really tough to play against. Always going to put up a good fight, and technically they're, a really, really good side as well. So it'll be definitely a tough opener, but in terms of kicking off the league with that game live on Sky Sports, it's really pleasing to be part of that. And hopefully it can be a great showcase for the league. Yn Reading, mae 'na wastad grŵp o chwaraewyr Cymru di bod. Jess Angharad wedi gadael, a mae Jem Evans wedi ymuno â chi dros yr haf. Mae rai bod e wastad yn braf cael chwarae gyda'ch gilydd, achos yn amlwg chi'n nabod eich gilydd mor dda trwy'ch amser chi gyda Cymru. Ie, pan o'ch chi wedi gweud hwnna, oedd Jem Evans yn yr ystafell newid, so oedd hi'n
Hi, Gemma. So I fi, mae hi'n person sy'n gallu mynd ar top y frig yn Lloegr, dwi'n meddwl. Allu hi, os yw hi'n gallu cael tymor really da, tymor yma a tymor nesa, os yw hi'n gallu arwyddo i top tîm, bydde fi ddim yn sioct. Mae gen hi llawn potensial, dwi'n meddwl, i fod yn chwaraewyr i Gymru am blynyddoedd. Mae'n jyst yn well bod hi ar un tîm a ddim ar y tîmau eraill. Na wedyn ni gyda Bethan Roberts, Lily Woodham, maen nhw dau chwaraewyr really ifanc. Ond gyda llawn potensial. A mae hwnna ddim i cael rei nawr yn yr un tîm. So fi, Rachel Rowe, Bethan Roberts, Gemma Evans, Lily Woodham, yn 5 chwaraewyr i Gymru. Bydd hyn yn gobeithio gweithio mewn positif i Gymru yn y dyfodol. Gwennan, mae yna siwgament o chwaraewyr Cymraeg yn ware yn y WSL ac yn y bencampwriaeth draw yn Lloegr. Felly, ni'n mynd i fod yn cadw llygad barcud ar y cyngreiriau hynny. Fi'n gwybod mae'r ddwy o ni'n fans enfawr o'r WSL. I fi mor gyffroes bod y gyngrair yn dechrau penwythnos yma. Beth i ti'n disgwyl tymor un o'r brif adran yn Lloegr? No, fi'n really cyffroes am y tymor yma. Fel pob tymor, ond fi'n credu achos mae gymaint o clybau wedi wneud signings da, fi'n credu fydd yn hyd yn oed fwy cystadleuol na'r arfer. O fi jyst methu aros i weld, yn enwedig falle bach yn baes, ond hen clwb fi hefyd, achos mae gymaint o chwaraewyr newydd. Mae Everton wedi wneud good signings. Fi'n credu fydd yn hyd yn oed fwy cystadleuol. Fi'n meddwl fydd yna falle split rhwng split mawr yn y gyngrair, fi'n credu fydd yna 5 uchaf falle wedi, achos maen nhw wedi cryfhau, bydden nhw falle hyd yn oed yn bellach i ffwrdd na'r gweddill. Ond mae'n anodd edrych heibio Chelsea, na gwe. Mae fe, o'n i'n mynd i ofyn ti, nhw oedd pencampwyr llynedd, os unrhyw un yn mynd i allu stopo tîm Emma Hayes, sa'n credu ni? Na, y peth yw, maen nhw wedi cryfhau eto. So maen nhw wedi amddiffynwyr mewn, maen nhw wedi blaenwyr mewn, mae Lauren James wedi ymuno o Man United, a mae hi'n rhywun sydd mor talentog, mor naturiol. Fi'n credu, mae Man City wedi hefyd arwyddo, so maen nhw wedi cryfhau, ond fi'n credu fydd eto rhwng y ddau yno, ond fi'n credu fydd yna gap mwy i Chelsea. Fi'n siŵr fydden nhw'n ffocysu fwy ar y Champions League yn amlwg y ffordd nath nhw colli tymor diwetha. Ond ie, mae carafan, mae'r dyfnder yn y carafan yna mor gryf, mae fe bach scary. Sophie Ingle, Rolls Royce, canol car Chelsea, fel mae'r chwaraewyr yn ei galw hi. Disgwyl mlaen i weld sy'n mae hi'n neud eto tymor un. Ie, yn sicr. Mae jyst yn edrych fel bod hi'n mynd mae'n mynd yn well pob tymor o un lefel i'r llall. Yn amlwg mae wedi bod i ffwrdd nawr gyda tîm Prydain, yn gen mae Olympaidd, so fydd y profiad yna'n helpu hi. Ond mae gymaint o chwaraewyr Cymraeg yn y gyngrair yma, mae fe mor cyffroes, a mae'n helpu adeiladu dyfnder i carfan Cymraeg yn amlwg i sgwad Gemma Granger, achos mae chwaraewyr ifanc, mae dyn ni fel Esther Morgan, Carrie Jones, pobl fel y chwaraewyr ifanc, Lily Woodham, yn dod trwy y Bethan Roberts, dod trwy nawr ac yn cael fwy o profiadau. A mae chwarae yn erbyn chwaraewyr gorau'r byd yn helpu fo wedi adeiladu dyfnder i'r carfan yna, so gobeithio bydd hwnna'n helpu Cymru mewn ymgyrch ragbrofol ar gyfer cwpan y byd. Ni wedi sôn am y WSL, ond mae'r bencampwriaeth yn Lloegr yn gyngrair arall sydd wedi magu digon o dalent Cymreig dros y blynyddoedd. A un o'n nhw eleni yw Chloe O'Connor. Nawr, mae Chloe wedi treulio ei gyrfa yn chwarae yn y cyngreiriau fan hyn yng Nghymru, ond haf yma nath hi arwyddo i chytundeb proffesiynol cynta gyda Bristol City. A eithon ni draw i gael sgwrs dyddi i weld sy'n mae pethau'n mynd. It's all I've ever wanted, since I was a child. I always used to say to my parents I'd love to play football every day. Growing up, I was looking up to women that were doing it every day, and I always believed that one day it might be possible. But yeah, luckily Bristol took me on as a full-time professional, so yeah, I'm really happy, really pleased to be here. I was playing at Cardiff Met last season, and that season finished in May. And then in the June, Lauren Smith, our manager, gave me a call and said, would you like to join? And
would like to be a part of a team on a full-time basis, and it was an opportunity that I couldn't turn down. We train at the High Performance Centre in Bristol once a week, where the men train, and it's great facilities here. To have, you know, this sort of setup that I can use every day is great for my learning and my development as a player as well. There's a complete different squad to last season, different staff as well, lots of new faces around. There's girls that have got lots of different experience. You know, they've played at a high level, they played at international level. So for me, it's getting in that starting 11 and trying to keep that shirt. Obviously, I was top goal scorer for the Welsh Prem last season, so hopefully I can add some goals as well as creating opportunities. I had 2 years out through a benign tumour on my spine. At that point, it was football was the back of my head. I just wanted to be able to walk and run without being in pain. That's when I decided then in the August I wanted to go back to Cardiff Met and give it a go. That's the mentality that I had going into every game, that this might be my last game. I think that's why I was just really enjoying it and scoring as many goals as I could and creating many chances as I could as well. But yeah, it was a difficult period in my time, and but I never ever imagined that I would be a professional footballer from that. But yeah, I think it just goes to show that if you work hard for anything, you'll be able to get it. Cardiff Met was a place that I called home, and I always loved to go in there. You know, like staff, the players, the facilities. You know, it's a great club to be at. You know, I say it year on year to the girls that the Welsh Prem, now the Adran Leagues, is improving every single year, and the intensity is much higher than when I played when I was a 16-year-old, now being a 26-year-old. It's improved a massive amount, and the FAW are doing great work behind the scenes, and you know, with the restructure now, I think that'll only boost the development of young girls coming through as well. I think the Cardiff Met v Swansea live on Sgorio game would be a really competitive game. It always is a competitive game when I played for Cardiff Met and we played against Swansea. It's a great advert for Welsh football, and I'll definitely be tuning in to watch the match. Mae clywed Chloe'n siarad fyna. Sa'n credu bod hi dal yn gallu credu'r ffaith bod hi nawr yn chwarae'n broffesiynol draw yn Lloegr, yn enwedig wrth ystyried popeth mae wedi bod trwyddo ar y ca, ond hefyd oedd hi ar y ca. Ie, mae'n stori hyfryd na Gwennan. Nes i gweld hi'n chwarae tymor diwetha. Fi'n meddwl oedd hi'n anhygol, o ran technegol. So mae'n hyfryd gweld hi nawr yn cael y cyfle i fyw breuddwyd mewn ffordd gyda'r cyngrair. Edrych ymlaen gweld sut mae Bristol City'n dod ymlaen tymor yma. Chloe yn sôn ar ddiwedd yr eitem yna bod hi'n bendant yn mynd i fod yn watchan gêm Met Caerdydd yn erbyn Abertawe. Doi o'i chyn glybiau hi yn ware. Wedyn ni ar y penwythnos agoriadol. Y gêm yna yn mynd i fod yn fyw ar S4C dydd Sul yma. Y gig gynta am gwarter wedi 4. Gwennan, beth allwn ni ddisgwyl o'r gêm i ti'n credu? Achos mae e wastad yn gêm hynod o gystadleuol rhwng y tîm yma. Ydy, fydd e'n gêm dyn, fydd e'n gêm corfforol yn sicr. Fydd gweld nhw'n chwarae gilydd cwbl o weithiau, a mae sneb yn dal nôl, mae'n rhaid gweud. Ond na, ie, mae y 2 tîm gorau yn y gyngrair, y 2 ffefrynnau, bys ti'n disgwyl i fod lam fyna. So, mae Met Caerdydd fel arfer yn gallu chwarae bach fwy gyda meddiant, ond mae chwaraewyr ymysodol Abertawe credu yn dda iawn, chwaraewyr twyllodus, chwaraewyr gyflym. So, fi'n credu fi'n mynd i mynd gyda 1-0 i Abertawe, beth ti'n meddwl bydd y sgôr? Fi'n mynd i weid Abertawe yn ennill o 2 gol i 1. Fi'n gobeithio bod Chloe Chivers yn mynd i gael gol, achos fi'n dwlu ar Chloe. Mae hi'n bendant yn chwaraewr fi'n disgwyl mlaen i weld tymor un. A Gwens, ddiwedd yr aglen, ti di joio? Wedi, ie. Fi actually wedi dysgu tip bach o ti hefyd, gan bod ti gymaint o pro. So diolch i ti am helpu fi'n trwyddo. Ond na, mae'n gred. Mae'n gred cael bod yn rhan o rhywbeth mor unigryw a siarad am pêl-droed merched am cyfnod mor hir. Diolch yn fawr am ymuno â ni ar gyfer y bennawd gynta o Gwennan a Sioned yn Siarad Ffwtbol. Cofiwch fel wedon ni, gêm Met Caerdydd yn Abertawe yn fyw ar Sgorio ar S4C dydd Sul yma am gwarter wedi 4 yn syth ar ôl gêm Cymru yn erbyn Belarus. Fi'n addo chi bych chi ddim moyn colli'r gêm yna. I fi a Gwennan yn mynd i fod nôl mewn pythefnos ble bydd ein ffocws ni yn troi tuag at y tîm cenedlaethol. Ond diolch yn fawr am wylio ac am y tro. Ta-ta.